Dhansiri MAC constituency keparlo angkang Hidi Sajir along APHLC party atum cheroktok amei paman pon. Amri ahavar amei katalonver adim kedamtang Aru achiklo niphai 10 arni tomon kethe kevang pen amat asarnung oilam. Diphu Sand and Stone Supplier Association pen pherangke amei kangni. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. MLA kilik nangtebok bom ajok Karbi Anglong along ta prekjam political party atum penta mei ingni ponsi chesik pon bomlo. Lasonsi Karbi Anglong along ta opposition party kangtang kring APHLC party atum cheroktok amei pado pon bom asonsi Aru niphai 17 arni ta APHLC Diphu LAC atum patirpi pon along Dhansiri APHLC CC committee atum cherapdunsi Dhansiri MAC constituency keparlo Hidi Sajir Pathu aklam along APHLC party atum cheroktok amei paman pon. J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Karbi Riso long live! Long live! Tang nang ma! Hemprek long live! Hemprek long live! Bangso along APHLC CC committee ameiphu Mohon Sing Tokbi pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen APHLC party ameiphu IAS retire J I Kathar, Vothatlangso APHLC ameiphu Bikrom Hanse, Lamjai Sarpok Angtong Ingti, Bokajan CC committee akongchunbang Sipson Hanse, APHLC Women Wing Central Committee kongchunbangpi Paku Rongpipi pen chenglok APHLC along klembangphu bangpi atum chetongdun. Non kevangji arni APHLC aparty aphan la-an sose kepangtang ponthuji aphan laso amei along chethan chimum pon. Karbi mate inglong aso akhei atum longle phelang kacherai kong thekji aphan kachethan kachimum pon akenangsot lang. Karbi Anglong along keche aso atumsi longle phelang nangcherai atum. Lasi rat atum kedo kacherok tok kenangsot lang. Lapen non hejong panchayat kilik ahut ta Duar Amla pen Duarbagori constituency angkang penang an polling station ta parlo pondetlo. Lapen lahai ahavar keparlo pon anke Morigaon, Hojai, Nagaon district parlo pondetlo. Athe Karbi Anglong along ta Hojai DC, Morigaon DC lapen Nagaon DC atum pensi laso asai nangklemdetlo. Bonta ili Karbi atum thang chinidunde lang. Lasi Karbi atum lahai aputhak chethan chimum pon kenangsot-o lang pusi APHLC aparty ameiphu IAS retire J I Kathar pen ningje pon. Thengthe ke-e lote dukpik atum lake pusi matha thulo sa dukpik pu nangchinidet na pu. Seta jok ta chinilo dukpik pu ke ahem si inghan pen ke bang ahem sai si tangdet le ko nasi kedukdedet lang ma. Lalo eson ke itum kapachini nai ke. Non kacheplang thu abang ke lalo. Itum chinine lang. Karbi atum jasemet ke Karbi pu nangkoklo. Akaprek a-tribe atum lapen Khilonjia Ohomia atum ta. Lapen ke Khilonjia Ohomia lapen ke Adivasi atum ta chinine lang. Ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong seta itum council kachari ajakong, MLA atum ajakong, lapen MP atum ajakong komat along damtanglo ma? Political ajakong, ilitum political ajakong. Karbi atum ba tribe atum ke political pulote hala election alam mathadam vereti. Election aphan le pudam kali. La rat kachari ajakong aphansi ilitum pudam. Rat kachari ajakong ke Bongali Bihari atum along dam-etlo. Laso alam ilitum chini vangvelang. Dam-etlo pu ko, angthek konatsi eklanglo ma? Angthek keklang ke lahelo. Aron selam aling seta, jat a-scheme le klem seta, jat akam le klem seta council atum Bongali Bihari atum aning kehang akam si alanglitum klemchot nangkoklo. PGR, VGR along eviction haihedetlo. Athema Bongali Bihari atum kroikre. Lapen ke railway line kengkeng alongle, lake Bongali Bihari atum jasemet Bongali atumsi cherai thip apot. Ha Bongali, Bangladesh pen lapen nat nat pen lone kevang a-Bengali atumsi cherai thip apot. Haladak ta eviction haihedetlo. Railway authority atum ke eviction nangji pusi council aphan lo toklo. Seta railway authority alam ta kroi un-edetlo la council atum, CEM, MP, MLA atum anta, EM atum anta kroi thekthedetlo. Athema ingtan pen kevang a-Bongali atum alam lapen Bihar atum alam patepek haihedetlo. Lapen ke lalo ison lake klangdaklo. Seta alanglitum netum aphan Bongo Sena pu nangpuri pupu bodi. Seta lake pupepin seta alam amethang masi lake klangdaklo lake. Pu kachinine. Non Duar Amla area polling station 11, 13, 11 kali, 13, one 11 bo, 11. Lapen ke Duar Amla, Duar Amla kalilo, Dolamara. Dolamara ke Duar Bagori constituency lo, Malasi bethe anta, Karbi arong anta, panchayat election pedokoklo, Karbi Anglong arlo. Karbi Anglong kedo-an amat le panchayat bithudet. Ako Karbi Anglong asor si kebi pu asonte lale ason kapreklo. Seta non abangke panchayat election kapedo ke Hojai district pensi pedolo. Lapen Hojai district pensi papedolo, lapen Nagaon district pensi papedolo. Lapen ke Morigaon district pensi papedolo. Lante lake Morigaon district, Hojai district, Nagaon district a-officer atumsi Karbi Anglong arlo kam nangklemdetlo. Halaso officer atum, DC atum, Nagaon a-DC, Hojai a-DC, Morigaon a-DC si Karbi Anglong arlo kam nangklemdetlo. Karbi Anglong arat atum choi-epak ajoine pen methang alongri akhei aphan chetenenedetji aphan kachethan kachimum amei pini pen chengponthusi APHLC a-party atum sangsipin pen mei padoponbompo pusi Angtong Ingti pen ningjepon. Ajoine pini kangchir ajoine pini penap kecholongle laso ajoine pen abangke isi penang dikdak sai asonsi theklonglo he, itum angthek theklonglo. BJP atum jasemet pet along along atum joining a-program pen chenglok, CM interaction program thon lake, CM interaction program thon lake party program ahokpet ke langdam pamelo pulo tangte. So lapuson ahut alanglitum tangka maha par-i pen ason ason nangpipo pu pen pini pekok keron tangho, pini pini keron tangho pu ason ason pensi keduk kesung ahut abangke sikai isivet ta chodeng meme. Komane so der ahut ke pharo isivet ta chodeng meme. Athema kesung chenam ahut. Lasi non lapuson apor ahut kosonsi rat aphan kethan thu nangji ma labang nelitum chepharang nangkoklo. Pulo tangte nelitum pini jasemet pet abirta kepiji, a-message kepiji ke lahelo, rat aphan ke lahelo. Ahoklo, ilitum kadokave ta keduk kesung saiselo, komane pharo isi mane pekok kepak abang che-en dun tahailo. Seta vote abangke lake namoni pekok epak cho-en dundet ajoine, tangka pharo isi cho-en dundet ajoine pensi BJP aphan vote pivek nangji pu alam ke avedon marli atum. Lapen BJP charibom ahutsi non Karbi Anglong kejok vani pulote nelitum an dak suduetpo. O kachehang acharni reje kenang masi avelo. Seta non a-CEM Tuliram Ronghang kacharibom ningkan 10 abatlo. A-Karbi Anglong kejok vanji angring theklonglo ma ilitum charju sena. Theklongledetlo. Pini dak ke kejok vanji angring kalilo, non abangke aphi ong nangsung ong halaso angring si theklongbomlo. Pini dak glass corner atum ta aphi ong ahithi kulat nangchong ong. Ha Sri Mongol ta aphi ong chilut ong mati ta kulat nangchong ong. Lasonsi keche kebe ke dak aphai nangbatpiklo. Laso alam nelitum rat aphan than pame nangkokpo. Nelitum non sangsepin pen ingtontepin pen puthot nelitum laso cherok tok amei abangke keklem ponthuji aphan kachesik pon dolo. Le election aphan abangke jasemet ahokpet alamlo, ining arlo kamatha ke dolo. Seta labangke rat alamlo, lapen song alamlo, rat atum chekroisar, lapen dak vang pen nangthur ta melo, lapen dak song pen abang ta chekroisarlo pulo tangte neli abangke ning arlo kachesik dolo pusi non amat abang ningje ingtunglo. Karbi Anglong along ke inglong aso akhei atum mate angtan pen kevang keche aso atum chokomar anghoi kelong ong munak pusi APHLC Dhansiri CC amaiphu pen pachinipon. Lapen non kevangji MLA kilik ahut ke Karbi Anglong pen Dima Hasao along MLA anghoi do-an ta APHLC aparty atum haivekji, lapen laso kilik along APHLC aparty pen karjapdunji aphan chesik chedangbomlo puta APHLC Dhansiri CC amaiphu Mohon Sing Tokbi pen pachiniponthu. Aphrang ta MLA election abangke, non abangke mepiklo. Non nangleji election abangke di. Athe public awareness non do-etlo. Latum jong hele chipindak sita he di. La CM interaction program monit do bule chipu sita he. Pinde ke latum aphan vote pipe. Elo. Lasi la next abangke mane pasta dolo mati di. Dima Hasao abangke six ta le he. Lasi la pho abangke hai aji non do abangke. MLA kachesik chedang. Oh, neli abang chesik do, bota hini lo sar along process kori dun he. Sita mo apor nangpale henang pusi sar pu he. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Rongmanpi aklam along Amri Zonal Festival katalon ver adim Aru achiklo niphai kep arni tomon arve kethe kevang pen ajok stage asarnung oipon lap pu arjulongsi adim aklong an kahumri dam. Tangte non birta angton pen arjupon-ik sinang. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Longri Abirta channel nangkachinghon pen nangkelang dunver arat do-an aphan tame. Non neli kedo lake Amri havar Zonal Festival aningkanvang kebiver adim labangso ahong jatai aklam alongsi dolo. Dak nelitum kopi apotsi kevang nangkok mate karjap nangkok ma pulo tangte kedamtang tarik kep ajo, tarik kep arni tomon kethe pen ajok ladak la non neliphi labangke stage lo, bangso stage asarnung tin ajat pusitame oipon lap, kedamtang tarik kep arni tomon kethe thektik pen ajok. Lasi labangso dak Amri havar festival, zonal festival mate havar amei dak kebiver adim abangke lapuson condition mane non abang cheplangdetlo, lasi laso ahem kekim pudamlote lake arji ke kedingpik ke kalilang, ningkan phli ba ningkan pho lapu-an si dolang. Lasi pudamlote labangke kekim atum pusitame asap o mane kekim, kim pame, chelangdun pame me, la asonsi mandetlo, athe non ningkan hini kethom ba ningkan phli bak si dolang, la-an apor kechi ahut pusitame la asarnung abang oipon lap. Lasi dak non pining 2025 mate ningkan 2025 aningkan abang ta zonal festival non nanglepo dokdoklo, an ladak non zonal festival kapati kosonsi kachingki chingvai dak jutang apharman kachingki chingvai lapuson sitame laso stage along, ahong jutai along doji. Bonsitame non abangke la asarnung abang avedetlo, lasi asarnung abang Central Committee, KCS Central Committee atum tame mate dak Amri KCS Committee atum pusitame alanglitum ahin mate dak local EM pusitame alanglitum langchar pen laso aputhak abang prapjin pen nangsemar asonte choroji. Athe laso ahem komantusi nangkekim chengma pulo tangte ladak ilitum foundation stone tame kopon longji lahelo. Lake kedamtang 2017 lapen 2018 aningkan pulo tangte pining pen an abangke kom se kom seta ningkan ingkoi, ningkan pho ba ningkan phli la-an si dolang. Lasi ajak keding-o ke kalilang. Lasi lapu-an ajak keding pen pusitame lapu-an ningkan phli ningkan pho vetlang pu pen sitame asarnung abangke kopi koson pen one tomon abangke japondetlo. Lasi non. Pini Aru niphai kre-throksi arni Diphu Sand and Stone Supplier Association mate DSSSA ahin pen methang asai hem along pherangke amei ingnipon. Pherangke amei kangnipon alamthe lake Diphu alom aron re pen sangti arlong kepon kevan atum kedo-o pen ajok Diphu Sand and Stone Supplier Association mate DSSSA atum kasiksak thetan ajok pusi alanglitum pen jongpon. Lapuson asai kapangtonkokji aphansi pini pherangke amei along pen pachinipon. Alanglitum pen kaningjepon thuke jongsi lapuson aron re pen sangti arlong kepon ingtonte pulote aron ateng pen ingsaipon nangkokpo puta lamthe ningjepon. Media atum, nelitum Diphu Sand and Stone Supplier Association ningkan isi kechok Foundation Day along nangchetongdun apot nangli media korte atum aphan aphrangsi suri suri kardom nangpajiriklo. Lapen pini nanglitum aphan nangchophan nangkok mate nanglitum aphan nangchohang athe ke lapu henlo. Nelitum Diphu along sangti arlong kachojor asong kecheseng pen pini ningkan isi kechokdet pen nelitum kachoklem kachodam asap o kasiksak dokoklo. Athema dak Diphu along illegal sangti arlong nangkejor atum dopik. Lasi laso kachekhangdunji aphan nelitum laso asong pen penap pen mate 18 May pen abangke Diphu along abangke illegal pen kevang atum aphan an abangke nelitum khamkhe thipji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ba sand supplier atum an sitame Diphu along vang pulote proper documents pen le Diphu along sangti tame beha nangchoklem, arlong tame beha nangchoklem. Lapen thu nelitum laso asong keseng nangkok athe abangke nelitum dak Diphu doprong a-supplier atum abang chirengjeng ason mandetlo. Athema nelitum sangti kechonamdam pen mate Diphu an kachovan ta akhorcha thepik mate khorcha the-o, lasi dak Diphu along an kevan aphan. Anke ajahak atum abangke kagos en-e pin pen ma challan en-e pin pen dak Diphu an vanpo, ador ekom pen dak nangjor arelo. Lasi nelitum penap pen abangke Forest Department atum aphan ta choningri kangtung abangke penap pen abang nelitum dak challan abangke check dunji. Lasi challan kave agari jongsi vang pulote nelitum agari khangdunpo, forest atum tame laso agari atum aphan seize dun nangji pusi nelitum East Division, West Division DFO aphan ta choningrilo. Lasi Karbi Anglong arat mate Sand Supply Association do-an atum sitame nangcheram chetudun pusi ning kethelo. Kardom. Komat abang pusi lapuson ipi challan kave pen sangti arlong kevan van? Non amat ke amonit aphan ke jongjong abangke nelitum ta sungno daklo. Sita ajo kevan atum ta do, lapen adapprang kevan atum ta do. Lasi halahai atum abangke challan en-e pin pensi kevang. Anke latum abangke dak abangke ador ekom pen nangpaklopo. Pongke dak nelitum Diphu genuine jontu keklem atum, ahokpet keklem atum abangke klemdun un-edetlo. Mate thirengjeng asonsi mandetlo. Lasi pini nanglitum media hoi pen laso nelitum a-message abang nangpale pipo pusi nanglitum aphan ta nangchoningri. Ante nanglitum pen Forest Department pu amen kesung do, lasi kedamtang arni ke Forest Department atum ta ipi challan check thepin pensi gari nangpadunlut ma? Labangke nelitum forest atum aphan ta puthip un-e. Nangkechonghu atum pulote bang forest amonit atum kave pensi bang vang ke. Athema Diphu ta non ke akrong dolo, kevang akrong do. Anke forest asor ta akrong tik ne ton lap un-e. Lasi halatum abang ta kechonghu atum pulote bang amek kejang ahutsi vangpo. Bang chini pin ahutsi vangpo. Jongsi vangthu pulote nanglitum association ahin pen. Nelitum ahin abangke lalo, jongsi kagos ma challan chevanve pin pen jongsi kevang pulote nelitum abangke nep chekpo, athema nelitum ke kenep abangke nepdun chekpo. Sita nelitum gari ke-seize a-right ave. Ba kagos ta kechekdun re ta ini ke a-right ave he. Puvoiphit sita forest asor aphan itum information pipo, laso alongsi ranger, DFO atum sitame nangcherapdun nangji pusi itum choningrilo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.